ngabona lisoka lase-KZN elilasi hayi sidibene nje noba sidibene kanjani sesidibene ke yayiva wasibiza ke bazalwane uThixo ngentombi ezintathu sisobabili nje nomyeni emtshatweni ngonyaka ka-12 lo. Wow. Just to ngobana nyani xa uyakhe khona. Yeah. Yazi kodwa sometimes naxa uyakhe ngekho wena mamno nontaka kwelo gali lakho uye akusustain manje. Hey. Shame ukusustain usoko. Yeah. Just so that you can feel the consequences of your day without him. Akalahlanga nokuthi Amen. senjuba ke kulo 12 years yami ngelishwa lakhe umntana abantu wachata intombazane eqaqathekileyo intombazane esileyo ezimele ngeBhayibheli wayecinga fana ba yena shame isindisiwe ndinonke sovuthayo umntana kaThixo sivutha sobabili kodwa ndingenandlela yokuthetha nomyeni ndingenandlela yokwenza emyenini mina bazalwane bendingula mfazi ukungenanhloni ukuphuma nomyeni sisiya enkonzweni sixabene umyeni ongilami ukwazi ukuqhuma yena phakathi kwabantu kuba kuxatyelwe ne mina ndimlasisa ufuna kubona basixabene enkonzweni phakathi and ke ngoku uThixo yena xa etyumbile ne by the grace of God ndishumayela endlini alungisanga ngixabene nendoda kodwa ngepulpit ndiyoshumayela futhi uThixo yena ayenze into yakhe ngoba unguThixo ngoba akayenzeli mina wenzeli ibandla ayideliver imessage yakhe iphuma inkonzo xa sihamba umyeni ufuna uba ngulavidavi asikayigqita lolanda kusasa ngumna ke lo Sabambe kusasa. ndishumayele mama ndishumayele kodwa andinaxolo andinambeko yeke yongabi naxolo ngoba nokuba ungenaxolo mosumuntu owoniweyo thola ukuthi adoniwanga ndim losileyo and ke ndifuna yena acela uxolo kum because mina ndintombi kananzi and if akazuyicela uxolo asizudlula kule nto ngabani iphele ke iveki singathethi ndiyakholwa sana lam ndimepulpit ndishumayele ndithi futhi ndikhulisa abantwana bami kuKristu and futhi mina eyami imfundisi ibhetele neyakhe singabo bafazi banjalo ke singabanye unfortunately abafazi abangazibonela ukuthi xa exabene nomyeni ayithethe noba kanjani noba kubani singabonga ukuthi naba abafazi kuthiwa le fast court ke iyaziqhuma izinto zakwakho hayi for ntoni kodwa siphethe iBhayibheli siyakholwa until a point where God was fed up wanivisa kabuhlungu ngomyeni wanivisa kabuhlungu wamnika ibhotile wasela uya ngomso ngoba kaloku umntana ufuna peace of mind I'm too much for him apha endlini umyeni mosincedeke emsebenzini ekuseni unxele ukutshayisa mosi ayophumula kwakhe yena shempo wam xa ebuyela endlini uya kunkosikazi ukubhakisa wakhe kusukela ngoku ebengena dayolala I was that wife that wakes him up in the middle of the night. Did you book a state? Cancer emathanjeni that was me. La mama lo uzawuthi iyouth xa ijongile qomba wa masisiba xa ijonga umtshali waqomba ya siyawuhalela nomtshali abayazi abantu abasheni kwanomtshato umyeni amunika igrace andigqume angandibona abantu bandendiyo my God wanchuchumisa ngebhotile yotywala ngava shu uthi uyamfonela ngayibani ifoni abethu 12 abuhlungu ngokuthoba ndisafutha konditshethileyo bathi abuhlutho ngexesha ahambe abuye uve ngefoni ngobusuku imoto ibethe yaphela
ngokukwenzeka zonke ezi zinto ndimane ndisinoba umuntu ndithini wena yile ndoda ingxelayo ingevaleyo no andijongi kum ndijonge kuye nangoku nguyo rongo uyandijongisa enkonzweni mna I'm a respected woman I minister the word of God xa uzawuhamba nalo unukutywa ucinga abantu abakufa utsho mna kodwa iBhayibhile ithi he is my head. Ndavikona sibazalwane ndabalekela ku-young wives wandindemeza mamzamo ndingumrathu uba uyamazi umakoti othetha kuthethwa kuthiwe yima kaloku mntanam lithi ilizwi do not tell me about the word I know the word andithi kaloku mna noyesu andiyalazi khona umfundisi wakhe wathi ke bazalwane ifungcanye lilizwi ayidiniki ifungcanye lilizwi ndithi sisi don't tell me about the word kanene ndiyakulibala wena nomyeni osindisiweyo uyane inkosi kulo ndicela sityhile bazalwane uYona chapter 1 sityhile uMarko chapter 4 uzawucula sihloko sakho uthi sengiyacela Nkosi uba ngiphiwe ngamandla uYona chapter 1 uMarko chapter 4 phaa kuMarko chapter 4 sizawufunda siqale kuverse 35 Sengiyacela Nkosi uba ngiphiwe amandla ngiwadingayo uba ngifikele ukuba isiko singihaqile Inakia Jesus calms the storm. Verse 35, as evening came, Jesus said to his disciples, let's cross to the other side of the lake. So they took Jesus in the boat and started out. They took Jesus in the boat. Ewe siyayazi ba nguyotshoyo uba masiwelele, but they took him in the boat. Kuthiwa yayikhona neminye imikhumbi. But soon a fierce storm came up. High waves were breaking into the boat and it began to fill with water. Jesus was sleeping at the back of the boat with his head on a cushion. The disciples woke him up. Walking up. Shouting, "Teacher, don't you care that you are going to drown?" When Jesus woke up, he rebuked the wind and said to the waves, "Silence, be still." Suddenly, the wind stopped and there was a great calm. Then he asked them, "Why are you afraid? Do you still have no faith?" The disciples were absolutely terrified. Who is this man? They asked each other, "Are
amen. Ke kaloku kwafika ilizwi likaYehova kuYona unyana kaMikhaya lisithi sukume uye eNinive kulo mzi mkhulu umemezele ngawo kuba iindawo zawo ezimbi zinyukile zeza phambi kwakho. Iindawo zawo ezimbi zinyukile zeza phambi kwakho. Wesuku Yona ebaleka eTarshishi emka ebusweni bukaThixo wehla ke waya eYafo wafumana nenqanawa eya eTarshishi wayirhola ingqesho yayo wehla wangena kuyo ukuze aye nabo eTarshishi emke ebusweni bukaThixo. Ke uYehova wagalelekisa umoya omkhulu elwandle kwabakho umoya omkhulu ovuthuzayo elwandle inqanawa leyo yanga iza kwaphuka. Boyiko Matilosha bakhala ukuthi wakhe bayijulela elwandle impahla elisenqanaweni ukuziphumelela bona. uYona ke wayehlela waya ezantsi enqanaweni wasinda ubuthongo walala. Wasondela kuye umphathi wababhinqi wathi wenzani na Thorha ndini? Vuka ubize uThixo wakho mhlawumbi uThixo angasikhumbula singabhubhi. Bathi ke omnye komnye izani senza amaqashiso sazi ukuba kungenxa kabani na ukuba sibe nobubi. Benza amaqashiso iqashiso lapho baNoyona bathi kuye khawusixelele kungenxa kabani na ukuba sibe nobubi. Uyintoni na umsebenzi wakho? Uvela phi na? Liphi na ilizwe lakowenu? Ungowabaphi na abantu? Amen. Bawo izwi lakho lingcwele likukuphila. Izwi lakho lisenza silunge endleleni. Uthe xa ubhalayo wathi it is sharper than any double-edged sword. It penetrates unto dividing bone and marrow. Wathi hlukanisa umphefumulo nenyama. Uthe wena Nkosi xa lisehla lisize emhlabeni alibuyeli kuwe lingamnyaka nisangomhlaba. Sithembe elozwi lakho namhlanje kuseni egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Nditshilo ngosibazana ukuba kwafika isivunguvungu kowami umtshato yaphinda yandini othi ingxaki khona but andiyiboni uba ingxaki izinabani. Hallelujah. Sitshatile mos, we have been called as helpers emizini sizoncedisa. Ka unfortunately kutshate characters. Abanye bakrwada, abanye balulamile. Then nabantu esitshate nabo bazi characters, abanye bakrwada, abanye balulamile, abanye they are a perfect match. Nebazalwane. Into eyenzekayo apha kuthunywa uYona eNinive ngoba something was wrong. Something had to be fixed. Kongathi kuthunywa umfazi emzini ayotshatela kulams. Kungafuneka uncedo bazalwane, ikhona into engahambanga kahle. Umyeni akafuna umfazi uyazibona ubana akagqibelelanga. Ithi iBhayibhile wazixelela into yobana lo the assignment is too much for him. Wakhetha ubhatala itrip eya kwenye indawo. Ekubhataleni kwakhe itrip eya kwenye indawo uThixo Nkosi, you can never make uThixo a mockery. Ithi iBhayibhile uThixo wenza ihavoc enqanaweni konakala enqanaweni. Abantu aba-innocent abangangeni indawo kulaa nto uyithunyiwe wena klazi, now they are in havoc because of your disobedience. Suke ngapha emathirheni zokonakalisa emagqibweni because of your disobedience. Ngoba le into bekuthiwe yenze usixelela uba wena uzuyenza uzakwenza ngolwakho uhlobo. And into irritator into yobana iBhayibhile ithi abanye abantwana baxakene nento bathatha iimpahla zabo ezi-expensive bayazilahla because bazama ukwenza uba inqanawe mayibe lula, kanti lo wonakalisileyo unene.
lo wenza isivunguvungu ulele so relaxed kuze kwenziwa amaqashiso. Babancamile othixo babo uba uyayiva iBhayibhile. Babancamile, babakhwazile, babancama othixo babo. Bade bacinga uba ukhona manje umuntu ebengenile mani apha. Ngathi uxakene nento emtshatweni uyabona abantu bangazama ukuthi ulungisa lena ayilungi. Bangazama ukuthi ulungisa lena ayilungi. My husband is cheating on me. Uza nabantwana left right and center. Ndizama lena financially ayilungi. Kanti khona into engenileyo enqanaweni lele nina nonakalelwe. Ithi iBhayibhile bancama othixo babo baqonda mhlambo walo. Vuka thogorhandini ubize uthixo wakho mhlawumbi owakho uthixo angasisindisa. Lelo ncama ngoba babo babalizile. Bangabancedi. Kunezinto ezonakalayo emtshatweni zonakala left right and center kanti wena ulele nguwe unobangela woba kube nje apha kulomzi. Lento kuyibize uyenzi. Wenza le ivisa wena kamnandi. I want us bazalwane kukhona omama bazawufundisa namhlanje. Ndifuna bathi befundisa sibe sizingqalile. Sizijongile ba. Igalelo lethu ewe ndiyavuma sinezikhalazo ngabayeni. Sinezikhalazo futhi nge-in-laws. Ewe ndiyavuma bazalwa kakathathu nabadodakazi ndiyavuma ndiyavuma nemali uyifumani ndiyavuma kho abantwana bangaphandle abenziwe ukhona ndiyavuma. But it's not about them. It's about you and the assignment usijongile na wena. Yeah. Leli phela igalelo kwesi sivunguvungu sikuso. Yeah. Imagine spending money. Yabona xa bethatha impahla zabe expensive bezilahla bezama uphungula umthwalo. It's you wangena left right and center ufuna amancedo. Phela imali. Wangufuna amancedo kanti oyena mntu ufanele uba uya kuye ngikhuluma baleka. Oyena mntu ufanele ubana phelisa sivunguvungu kuso. Ngulo wena umbalekayo. Ungafuni ukwenza lento athi yena yenze. Mhlawumbe uthixo wena uyoinstill uKristu kulamzi and uyayazi wena kulamzi into obana kunezithixo ezigubayo pha. Unento ethi wena yo. Yaqonda utata wami strong kanjani? Like mina ndiyazithandela apha efemelini ufuna ngokuwena ndizokonakalisa. Ngoba xa ndiza nalento yakho le uthi mandize nayo. Ewe mina ndiyavuma ndiyakhonza mna. But kaloku usude uthi mandiyifake. Kusho wena. Kanti uthixo yena konakele pha Gideon. Ndifuna uyodiliza la altar. Phayana kula. Eyona nto ndisiseleyo na kahle. It was not about the love between you and the husband. Yeah. Surely apha. Assignment sikumission. Hey. Kaloku ndasekhumbula wathi sekhona yena. Ithi iBhayibhile wabona uba uthixo akulungile ukuba indoda ibe yodwa. How can you feel your child and relax? Kuthiwa wenzakala ukhamba nje. Because usixakise ngezinto ebenginganelanga ba usixakekisa ngazo. Hence you are going through what you are going. Bazalwane, there are spiritual forces. Ezikoparethayo ne. Wena usuke emagqwasheni kokwenu. Kunezinto zakokwenu osuke nazo phayana. And then boyfriend zakho uthandana nazo phambi kokuba utshate ulala nazo. There are other spiritual forces behind you ngoku. Uza kulomzi nezanto. Nanomfo yena qala phambi kwakho kunodidi lwakhe belikhokhoza okokoko kumele kuzonalwa akungekafiki wena. Ngokufika nayo nomdilili wakhe ubelekileyo. Njebe nomdilili wakhe ubelekileyo nakunomzi futhi kuna altar yalapha. Ngobakavanga. Ngoku uyafika wena uzofuna uba sisigogo esikanjona umtshato unakhona zamane ethungisa aposte. It's not about that. Hey. Awubizelwanga loo nto umzini. Ubizelwe mandate. Kunezinto ezifihliweyo bazalwane uthixo aziveza kuwe as a helper. Amanye amadoda are very stubborn xa kuthethwa weva. That's why ikwaziswa wena.
Because when you have a soft tongue when it comes to your husband, when you put things into articulation, uyasiva. Ngoba bengayiva ngithethwa ngumina. Ngoba bengayiva ngithethwa nguyisi. Xa ithethwa nguwe. Ngoba wena uyafika uzoposta apha. Lahlekelwe imandate. Lahlekelwe la kuyibizelo. Suyikhwela inqaba werongo. So ufike imali emzini. But until the right. Ukhwela inqaba we right. Ufike futhi ungalali. Wenze lento ubuyithola. Ndifuna sizigande bazalwane njengoba konakele kangaka emitshatweni yethu. Uyintoni na? Kubani unobangela? Uzibuze wena intoni umsebenzi wakho. Ngowabapha abantu. Ewe siyavuma apha kusemangqashweni. Siyavuma apha i-case yalapha ithi onyana balapha bafike ku-age of 25. Futhi zange beku graduate apha. Nomnye uthi sezama ufunda athi xa engathi wenza second year abhubhe. Uvele kuthiwe uye wawe esikolweni and kwaphela siyavuma into yalapha ne but wena ngowabaphi abantu. Yintoni umsebenzi wakho? Siyavuma apha kuyathakathwa apha kumsutshatile kuwo siyavuma ne kwakuthiwe ke futhi makoti emzini ufika wenze lento yenziwayo but wena ungowabaphi abantu. Yintoni umsebenzi wakho uzothini apha? Hey Nkosi yami. Mission. Kwavuswa uGideon, kwafunwa uGideon abhekise i-altar kayise emzala. Oh Jesus. Ngowabapha abantu. Why are you there? Yothini class? Yeke leyo ba uzalisile siyayiva man guys and it's justifiable siyavuma ne. But what was the spirit behind your husband athanda amaqhaza nomfazi? Awukhangele yintoni nobangela? Why man because uyathanda umuntu uyambona lo uyathanda but hey unengxaki nesikate. And uyazalisa unengxaki. Uhlanje wena clinic you clean infection finish you clean infection. What is the spirit behind? Yeah, man. Yakumuntu obhadlileyo othatha umfazi ongamjonele. Umntana wakulawulwa ziziphili zabo kwabosheni yayihlukumeza umntana omkhulu wakhe lento cha babethi ngafani normally manje babethi nginormally i-right lento notata kwanjalo uyazi into bana pha kwasasinabe singaphesheya kukho dadethu ababili phayana abazelwe intombi yasemathileni iyaziwa inormal but ingxaki uthixo uye wadikwa ilanto wathula wena. ngokwenziwe le nexus uyintoni umsebenzi wakho? Ungowabapha abantu. Andilisidla ngothi xa sithetha esingezelo emizini vele kakade emzini sozudube ngowalapha sozudube xa uzazi uba sozudube ngowalapha ungowabapha abantu. Yintoni umsebenzi wakho apha? Because ulapha boss. The fact that you are here which means also but you can't afana uzoyenza. Umzekelo ufuna ummisi uyazi but still awuthanda. As much as uyenza yonke lento that is against your beliefs, ongayithandiyo awukhuliswana ngayo wena lento but uyayenza kuba kaloku uxolisa abantu basemzini still awuthandi. Yeah. Khona uzole othandwayo lo bebefuna bakuthathwe yena apha. Compromise kodwa ungathandi. So what's the point of kwenza izinto ongazithandi izenzela abantu basemzini kuba ufuna uthandwa but still awuthandi? Khetha abantu. Ungasuki isibili ukhetha uYesu nje. Yeke. Menzele lakuthuleyo. Ume ngaye. Ngoba uzawuthi naxa uyucwa phinde ubuye nengotsini uthi Nkosi uthe wena esini lakho. Yeah. Akanoxoki uThixo bazalwane. Akanoxoki. Ndifuna namhlanje ingxaki zemizi sizibeke ecaleni sijonge thina. Awutshatanga mani bethuna just to be beautiful. Someone else could have been chosen instead of you. But God trusted you for this mandate. Hey. Ngoku wena udelay icebo likaThixo ngoba phaa kuMarko uThixo wayegqiba ufundisa abafundi bakhe phayana. Wabaqala ngelizwi if ungayifunda la nto leyana kuzawuthethwa ngomhlwayeli esinye inkuwele
odela izinto zingakwazi uhluma kuwe nomhlabeni othile kuwe kuthethwa ngelizwi likaThixo xa lisiwa kuwo kubona xa kushunayo livuthe libe lonke enkonzweni livuthe kodwa xa uphuma ilibelela livuthisa yila mihlaba bafundiswa ngayo uThixo wabafundisa wazothi now it is time that we cross over to the other side when uyawuwelela nini ngaphesheya ulibele ukwenza izinto ezingacacanga emzini othulile you are delaying the process ulibazisana nomyeni wakho ulibele ukuthi uthanda amankazana ulithe siwanguwe kaloku wena ubuziselwe into yoba uzomhlangula kule nto ayiboni wakhulele kuyo ngumncedi kuyo ngoku wena uyawufika nini kule nto uthule kuyo that's why ezinye izinto zizama ezingaphumeleli awuva makoti sengaze phela imali sengaze phela imali ingaze ngaphume ezandleni ithi ibhayibhile yaba uThixo sisivunguvunge emaweni it's not the devil bazalwane ungeva kwethu kuThixo sithatha ngeswazi ngifuna namhlanje uthi ufundiswa yonke into xa uphuma uzibuza uba ngoba baphi abantu wena uyintona umsebenzi wakho apha ngathi kanti usistem made siqaqela abantwana bendoda kodwa ufike bekhona umtshana lo umazi ba unabantwana bathu abafuna kodwa aba bakho wena usuke nabo kokwenu uyabafuna bangena phi apha Nkosi ukusa ukuthi ngoba abona abantwana banelungelo kulomzi ngabe ungabafuniyo wena ngoba la ababako wena ubasuka ngabaphi ababako kanti kana uzika kangaka nje uwe libele kulana inqala wena asithi bazowenza right ezanto bazenzayo but ngoku ya wayelaliswa umyeni wakho waqhaqwa kwakhutshwa imbambo kwenziwa wena kanti usenzelwani if you are not here to help him kanti usenzelwani if apha awuzange zombonisa idanger azawungena kuyo abantu abafazi nje bathina silibele kulala nje abantu abafazi babona idanger elindiyele emsebenzini bavuke ebusuku abiyizigama likaYesu bathi lotho ngomnye nami bamfiyele bamzungeze wenilele ugade eqhawuchuka into ezikuwapha emzini when it comes to you but imandate oyizeleyo apha awukaqali nenye awukenzi nenye sakuthi ukubotshwa ke kude kubeka mhlawumbi loo nto leyo ingazange izalise if you understand your mandate from the beginning mhlawumbi ngengazange agabe kusela notywala masibayekeni mana amadoda bazalwane masibayekeni sike sifocus apha kuthi yeke nandakazi yeke uthi uPawulos ngambongoza uThixo ukuba ayisuse le thorn in my flesh uthi isihlandlo zakhe zazintathu yaphola intembelele yathi ubabalo lwami Jesus lukwanele sometimes la ndodakazi that is a thorn in your flesh kwenziwa ngamabomu related wena wenziwa ngaba uzungazizonke umntana abantu kangaka akhenza nto lomntana sisi-organization esisetshenziswa lethu to torment you awujongi ngapha kwakhe wena ngoba lokho abakho amehlo ngabenyama awufuni wasebenzisa la kaThixo ekunike wona kamoya uzothi waba sengxakini ufuna iye emagqirheni uyobonelwa uyobonelwa ngamehla kunike wona baselwane ngoku sasidalwa kwathiwa senza umuntu ngokomfanekiso wethu ngokokufana nathi sinika ubukhosi phezu kwendalo yonke ephezu komhlaba ubukhosi bukuwe dominion ikuwe kha wena kaloku usike wathi wawutshata wacinga fanele bafuna ukuphathwa wena kakuhle apha emzini kanti ashe sisi oyena mntu ufanele bakuzothi put things into order apha it's you that's why because there was help needed. If there was no help needed, ebenoqhubekeka lapho no brother no sisiwo bakhe besithandanela phayana. That's why it was so ngoba bapha abantu
ngowaba abantu. Into eyenzeke kwaba kakuMarko uthi uKristu kubo masiwele siye ngaphesheya. First thing they did, they took Jesus along. Abengena emkhumbeni bangena naye. Yeah. Wangena wayolala yahamba ijini. Umde umtshato, it's a lifetime. Njani? Umtshato. Wayolala uKristu emtshatweni yahamba inqanawa. Ephakathi nendawo kwavuka isivunguvungu. Lento xa uyifunda ithi when evening came, which means wasekuhlwile ngela xesha bangena enqanaweni. When evening came, bangena bona bahlakanipha bangena noKristu. Lokhu uthe enza into sukumshiya ngasemva ngena naye kumandate. Instruction kuye. Amen. Can't leave him. Yeah. Kuthiwa phakathi kwavela kwafika isivungu. Isivunguvungu yinto ehamba nomuntu. Qathi nasivele sishiya iformula sifuna uzihambela. Phakathi nendawo, but ke ngoku esisivunguvungu besinomahluko. There was Jesus inside. It was not a punishment. Kafana ucinge manje wena phaya kona bani ka John. Uyaqonda kunabantu balahlekelwe izinto zabesivalwe phaya because of one person. Sanje ufuna wena konakala ubomi babantu abangaphi ngenxa yonomnye ungafuna ukufa. Ngoku xa ufika isivunguvungu ngoku bona bayayazi ayebani. Babuyela kulaa muntu bethe masiwelele ngaphesheya. Xa ufika ingxaki emtshatweni ubuyela kulaa muntu betisise kuloo mzi. Uthi Yehova, you brought me here. And when you tell Romans 1, 2, 3, 4 apha, but kwenzeka le that is stopping me. Uqala kubani wena? Uqala kubani? Akukho sivunguvungu emtshatweni. Uqala kubani? Sidluleke ukuleyo basenziwe nguwe, but uqala kubani ke ngoku xa kukho esi sivunguvungu besifanele basikhona kakade. Khona isivunguvungu esiziphathelwa nguThixo ngenxa yoba siva. Ukhona isivunguvungu ezisuwa nguThixo because siyanyuselwa. Singo well done ngoku siyanyuselwa. Example. Ngoku xa kufika isivunguvungu bayayazi uba masiyovusa uYesu. Umoya oyingcwele xa ekuwe ngaphakathi kwawusebenzisa uyalala. Uyalala just relaxele. Azirelaxele umoya oyingcwele kungena igitsa ligrephela abantwana endlini ekhona umoya oyingcwele bona athuwe. Because akasebenzi kuwe umlalisile. Angene umyeni wena uthatha udadewenu uzomhlalisa endlini yakho ngokuthi ufuna ukumsa esikolweni kungene isela sana lam umyeni akho athi xa ujonga udadewenu aqonda yes alale nodadewenu ukhona mzalisi Akhulelwe. ukhona because wena umoya oyingcwele omnikiweyo uyeke walala. Hey, Nkosi yamandla. Oh. Khala bani xa kukhona xela lo bani balisa ngaye emsebenzini ubuye ne-solution when they cried to God but uthulele sitshabalala uthulele ngoba ngelinye ixesha uyathula alinde wena umbiza alinde wena invite to the situation uthuleleni sitshabalala uthuleleni. Yeah. As much as he is God, he will not force himself unto you. But into ozayenza uzawuthatha i-back seat uthi xa kubukela ufithizo bubu. Because you think you can do it without him. Until you reactivate the Holy Spirit within you, then he takes charge. Yeah. Ukhona. Yeah. Ulinde wena. Activate. Ulapha. Uthi ngaphakathi bazalwane alikho ixesha apho umoya okushiyana. Alikho. Uthi xa ungamsebenzisa umzekelo nawe yedryer yakho xa ungayisebenzisa idrowini ihle bedroom and inwele zakho azizuzilungisa. Until wena uthatha i-hair dryer uyikonethe embaneni udry inwele then inwele zizaba right. Njani? Injani into kaThixo wethu? If umvalela wardrobe uthi wena kwi-uniform uzohlala pha.
uniform uthi ngokungibambe ebhathi wena ube inhlekisa lelokishi yonke because uyena nakho uqala kwesi strato uhamba kwesi strato uhamba usela uyazi isalary yakhe neyamakazana umama ebhathi uhle Sunday qha uyesu wakho shebe umgcine kulaa bhathi ngoba kaloku wacinga fanba uhlale ebhathini iyona lento xa kukho i-conflict emsebenzini ubabonisa wena uyintombi kananzi because kaloku umoya ongcwele ushiye ebhathini wodraphini akekho lapha kubo bazalwane let us look in ourselves asijonge ukuthi uthixo makasenze senze laa nto besibizele yona emzini senze yona khona hlobo lothi nomengathula akutshintshi lutho ungithathile esishawe yabona ngokusukela namhlanje uza-involve you will involve God xa uphuma ukuthi Nkosi ndihamba nawe hamba nami Thixo indlela yonke ndizenzele ndahluleka kodwa ngoku ndibuyela kuwe andikangoko ungagcina fana xa umbizile asuqoza sakuqoza ngempela ke ngoku ngoba lokho mntu lighting Kisha ilizwi lapha kuwe Kisha qishilizo angoba arespond uthi mina thula akushintshi lutho ngithandile the process esizawuvuka ngayo ayizolinda uzaqosithi uthatha one step kube ngathi uthatha three backwards kubeka take a decision today enough is enough ndiyavuma inside the boat I have made a mess ndiyavuma kunabantu who have lost their lives because of my ignorance ndiyavuma moya ngcwele kodwa kunosowonzakela umonakalo no more shoes. Tayalo Kasia. Good job. That's got us on a month. On a month, I'm not left here. Some pictures in one day. Or someone not fully piping. What a boy. You are pumped way over no more at all. Jesus. Look at the challenges that you are facing. Ayangena manzi
when you wake him up. Sometimes don't go to faith, it is because I delayed you. Yeah. I will keep on. It is because I delayed you, I will keep on. Yeah. You are loved, Mzinako. You are loved so much. You are loved. Bazalwane xa uyazi into bana wena apha ekonzweni. Uyazi into bana xa une-anointing kaThixo kukhona abantu abangekhe baze bakuthande. Why uhlupheke emsebenzini apha eMzinakho? Xa ungathandwa nguye wonke umntu. Why yikuvisa kabuhlungu laa nto? Like umazala wakhe wayekumisa esithubeni wacela uthando. Zange wayengekho. Yayilapha folo. Ngoku wena ume ngento yobana uyandijikela phakathi kwabantwana bakwakwabo. Ayibona igazi lakhe liya. Uzalwa nalo. Ingxaki yakho wena ulibele ukugepeza endaweni yobuguqu. Xele uThixo undisise apha into yobana nalundisise apha ke Thixo uyandijikela. Sifocus ezintweni ezingamelanga uba sifocusa kuzo bazalwane. Kanti uThixo akafuni loo nto. Enye into esisokolisayo yimpempe. IBhayibhile lithi ulwimi is a small part of the body, but what poison it creates. It has the power to kill, as small as it is. Hlukana makuthetha gqithi, hlukana. Awuhlukane nokukhohlakala okukhohlakele kangaka. Kodwa Sunday ayilike ibhaji ubheke konzweni. Hlukana nokukhohlakala, hlukana nabantwana bendoda, noba benza ukhona, noba benziwe ungekho, sebelapha kaloku ntombi ngoku kuzawuthwani ke ngoku. You are creating another mess. Abantwana bakhule bekuzonda. Wawusisoluzo kwenza uxolo apha, ngobona wenza worse. Le generational curse yalonzi. Khona enye generation eyenziwe nguwe ke ngoku. Lithi iBhayibhile bazalwane, when we get before him, so thina incwadi. Bese kuthiwa this is what you were supposed to do. Bese kuthiwa bala kokusokwenzile. Then kuthathwa ubomi that was lost ngenxa yakho elagazi libe kwenhlokweni yakho. Nabantwana abangazalwanga ngawe khawubathatha benze bakho. Hayi, yini right abantwana bayageza ubazi wena sowenzeni wena. Sewenzeni. Nake siyake bezokwenza izinto esingamelanga basiyazenza sifocus ekutheni uThixo sibizele ntoni apha kulomzi egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Amen.